Níundi liður sem er lögbýlisumsók að stofna verði lögbýli á víði bakka og meðfylgjandi eru fylgjögögn. Og þetta er Páll Brím sem sendir þetta erindi 8. janúar 2014 og þetta land víði bakka er úr landi Árbakka. Við væntanlega kynnt ykkur gögnin og þannig tillaga að afgreiðslu sveitarstjórn gerir ekki athugasemd við að heimild verði veitt til stofnunar lögbýlis í samræmi við framlög gögn uppbyggingar áform umsækjanda. Orðið laust, gjörðu svo. Það kveður sér engin hljóðs, þeir sem geta samþykkt þessa niðurstöðu gjörðu svo að gefa merki. Það samþykkt samhljóða.